Woo! Qaniatsi! Give me five. Hej meeqqat tamassi. Ullumikkut december 18-ianni. Juullernissaanut qassiinnanngorpat? 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, qassinuku. Arfinilliinnanngorpoq juullernissaa, naa qilanaarnaq. Nå, naneruutinngorpoq ikilaariarlugu. Kisianni oqassuunga. Naneruutinngorpoq malinnaanngitsuulernikuugama. Kananerujussuarmi tussaalaarpoq 18-imi. Kanani. Kisianni naneruutinik ikimatitsissagaanni mianernarpoq. Inersimasumik ilagisaqarluni aatsaat ikimatissinnaappoq. Soorlu makkua ikuallajugamik. Nå. Ullumikkut pulaartukka. Marianne pulaareernikuutit. Aalaterilaarsimapput. Marianne angajua massakkut Navarana aamma pulaartuuvoq. Tassa Marianne angajunnik ilagillugu pulaaqqikkusukkami. Soorunami itigartinngilarput. Taamaakkusukkunni ila taamaassinnaavoq. Nå, ullumikkut juullernissamut pikerujuussaagut. Juullerpaluttunik eqqartuillattaarujoorluta. Orpik pinnersarlugu. Piareerpisi? Pinnersassaq. Siullermik qassinik immaqa ukioqarpisi Navarana? 9. Qulingiluat Marianne qassinik immaqa ukioqarpit? 4. Asissaammat. Ja. Nå. Mandarinatorsinnaavasi aamma uku. Qanormaa qaqqortariaasannguit. Ajunngilaq. Orpik pinnersassarput. Aat, ja. Una qungasequtigilaarpara. Ila, qungasequtigisinnaavara smart. Uanga mikigami. Taamaassinnaavoq. Nå, suna imaalaarluta. Suna ikkussoqqaarniassarput? Immaqa. Ila, qulli. Ja. Immaqa taakku siulliit. Ikkuinnarpara. Qulliit marluupput. Tassa Marianne meeqqerivimmiittarpoq, angajua atuartarpoq. Ila. Ataaninngaanniit immaqa. Asuki, arlaat. Immaqa ataaninngaanniit. Juullernissaanut suna ilissi qilanaarinerpaasarpisiuk? Uanga immaqa aamma poortuga immaqa ilaqutarialluta nereqatigiinneq. Ila, nuannertarneq ilaqutarialluta nereqatigiinneq. Marianne, illit suna qilanaarinerpaasarpit? Immaqa. Juullerpaluttumik qiortaaneq. Ila qilanaarnaq. Nuannertarnermik. Ja. Ilaami juullikkunni ilaqutariilluni soorlu amerlasoorpassuulluni taannikkut nereqatigiittoqartartoq orpiliartarluni. Amerlasoorparparujussuulluni. Nuannertarneq. Ilaanni orpik plastikkiusannguaq qaqortuutittarpaat. Ai, ja, ila qaqortuus. Aamma takunikuuvunga oqassuunga. Sylfet. Immaqa ikkuttariaannanngorpoq. Aamma, aamma, aamma. Ikkussaviuk? Ai, aamma nataasoq. Immaqa kaaviseqqaalaarluni. Aa, ila, kaaviseqqaalaarluni. Ilissi taava orpimmik pinnersaaqataasarpisi? Ja. Ila, mikisillunga imaannaamik. Ilumoorlutik. Ila, massakkut angisuunngungaravit pinnersaaqataasakullutit. Maaliana illimmi? Soorlu. Ilaanni. Naamik. Ha? Soorlu. Ilaanni oqartarpoq juulimaaq. Ja. Uanga nissiaraatima tunisarpaanga poortukkami. Nissiaraativit? Ai, nissiaraativit. Una immaqa ikkuttariaannarmi. Nissiaq ilaa pikkorittarnermi. Oj, kusanaq. Ila aamma. Takorloorsinnaavisiuk orpeqarluni angisoorujussuaq ila attorlugu. Maaliana takunikuuit orperujorujorujorujussuarmik. Summi. Oqassaanga, aamma sumut oqartarnersoq. Nalunngiliuk sumut oqartarnersoq angisoorujussuarmik. Ii, aana. Aamma soorlu massakkut illoqarfik. Peqartoq. Angisoorujuk. Aa, una qanoq eqqassava? Ima imallu. Appa, appa. Illit ikkussaviuk? Naamik. Maaliana ila qangaanut uagut sumimmaa sanagatta. Imaaliortartoq. Sunama. Ila marraasaq sanagatta Maaliana ikiorami. Ha? Ee, troldettaari. Ilitsersuunnikuugatta. Illit. Ai. Tassa nuann' imaallaat meerarpassuit ilaat sinerissamittut ilikkarpaat. Qanoq sanagartagaanersoq ila. Uagut nukagat iternikuuvugut unnukkut isumaqarluta juullertoq. Iterluta ataatakka piareersaasut. Taava uagut iterluta juullerpaaq, ullaanngorpoq taava. Alakkaratsigu. Tassunga. Iluarsissautigaara. Alakkarassiuk taava. Taava unnuttooq ataatakkut innaqquatillugu taava uanga imaallunga. Soorlu innaqquit. Noqaasut unnuttooq. Taava. Ai. Sunaaffa unnuttumik iterlusi. Ilaa oqassuunga meerarpassuit immaqa. Juullernissaanut qilanaangaaramik innaruni sinitallakkunni iterlutik isumaqarlutik juullertoq. Soorlu ullaannginnissaanut qilanaaratik. Uagut illuaraali Lunikkilu Sisimiuniikkallaratta. Ima. Quiartoratsigu anaanakkut orpik takunngitsoorlugu qasungaarput. Qasungaarassi. Imaappoq. Soqutigilu. Hej. Taava, uanga apuukkatta ingerlaannersunillu. Aa, qanorlu annakkuunerna anaanakkussiilluni. Soorlu tinilu eqeersoornasi. Aa, kusanaq, orpik. Ia, mantarinaatulaarpugut uanga ilissi aamma perusukkussiuk pisinnaavusi. Juullileraangat qilanaarnarnerpaasartut ilaat mantarina. Nuannertarpoq. Uanga mantarina appelsiinissaq perusukkuma. Maanna amerluk. Oj. Massakkut tassa perunnaarlugit. Ikiusukkit. Ilissi juullernissaanut arlaannik aamma pikeqataasarpisi? Ja. Soorlu. Poortuillusi. Soorlu. Ilaquttatsinni. Aa, tunissatissi. Ja. Qanoq iluarinerpaasarpiuk, nammineq sanallusi imaluunniit? Ilaanni pisissalluta piffissaqanngikkaanni sanapallanna. Aa. Maaliana illit qanoq iliortarpit? Nammineq sanaattarpit ilaquttatit? Pisillutit. Poortugarsinat. Ila immaqa angisuumulaalaalaala. Uanga oqassuunga. Mikisuulluta immaqa ilissi angitilluta. Taava anaanakkut imaattarpaatigut. Hoorin tunilaarluta taava oqartarput. Ai, qatanngutisi poortugarsiniitinniarsigit. Taava pisiniartarput. Taava anaanaga ilanngullugu. Assersuutigalugu immaqa 100 kroninikkuttaaq imaluunniit 200 kroner, imaluunniit 50 kroner. Assigiinngillat. Taava tamarmik pitsissinnaasarparput annikitsunnguamik. Kisianni isumalimmik. Aamma nammineq sanallugu nuannernerpaasarpoq. Ila. Uanga anaanaga ataatanut qimannikuugami. Taava Sisimiuni feriarami juullivissoq. Fritidshjemmikuugatta Sikkersumi. Alersimik tunivakka. Taava qanormaa taasarpaat soorlu qaqitsiniaraangamik. Qaaqatigisanngorlugit. Uu, nannaveeqqutit. Aap. Nammineq mersugaanni tunivakka. Ai. Ila nuannernerpaasarpoq oqassuunga. Nammineq sanaanut pinnalluni. Nuannernerpaasarpoq. Pissutigalugu sivisoorujussuarmik pigisinnaasarneq. Maaliana illit arlaannik nammineq sanasarpit? Naamik. Kisianni ila illit sanallaqqittorujussuutit oqassuunga. Trylledejernaa. Nammineerlutit sanasarput. Taava apererusuppassi nissiaqqamik takunikuuisi? Uanga nissiaqatigalugu aamma takunikuupput. Aamma uanga. Immaqa ilai isertortaq. Oqassuunga. Pikkorittartorujussuupput uunga nissiaqqat. Soorlu ilai siutikkaarujussuusaramik. Taava tusaasinnaasarlugu soorlu iterpaluleraangatta. Taama oqaluttuarfigitinnikuuvugut. Uanga Sisimiuni nissiaraatiga allaffigisarakku, taava ullumi allaffiginissaa puigorakku, ippassaq allaffigigakku, arrassimaalaarunarluni akinnginnami. Aala. Nå, allassaarnikuugavit? Taava arrassimaalaarluni akinnginnami. Nå. Taava qanoq allaffigiviuk? Hej, Sikamik ateqarami. Puigortarakku allanissaq ataataga Aqqalu oqartarami allattassasuna anaanaga eqqaasinngitsoortarami. Taava akinngilaq. Immaqa akiumaarpaatit. Eesa. Maaliana illit nissiaqqamik allattarpit? Imaluunniit titartaallutit? Uanga aamma eqqaamavara meeraalluta ila. Oqassuunga. Ammaqqat isiginnaartarnikuugakku. Allakkut nissiaqqamik taava igalaammilerillugu. Taamaattarnikuuvoq. Qanormaa aamma ilissi angakkuarniartusi tammarlusi. Ilikkarsimagissi. Misilissavarput. Qanormaa. Eqqaamavisi. Uanga nalunngisarpunga. Papapi, papi, kuju, papi. Misilissavarput. Maaliana illit tammassavit, siulliullutit. Aap. En, to, tre. Nu. Appapapi, papi, kuju, papi. Maaliana tammarpoq. Illit aamma misilissavit? Aap. En, to. Appapapi, papi, kuju, papi. Tammarput. Wow. Sumunnarpammita. Pissanganaq uteqqissanersut. Immaqamassi Nissip Nunaanukartut. Imaluunniit arlaanukartut. Immaqa aamma ornikkukkit. Appapapi atorlugu immaqa alakkarukkit. Immaqamassi ornissakka imaluunniit allarluarm. Allamukarujorujussuartuusisunga. Taannartaa pissanganaq. Kisianni misilillugu Maalianalu Navaranalu ornilerpakka angakkuarlunga. Ilissi meeqqat tullissaani juulliaqqamik aallakaatitsiumaarpunga. Assigiinngitsorpassuarnik aallakaatitassaqarumaarpoq meeqqanut. Uagut ullumikkut qujavugut tullissaani takujumaarpugut. Nå, angakkualerpunga. Appapapi, papi, kuju, papi.